Perkenalkan, nama saya Amanda Rizky Oktaviansyah, NIM 2202084, jurusan Sistem Informasi. Perkenalkan, nama saya Endang Kartika. Perkenalkan, nama saya Muhammad Fauzul Pratama, dari kelas 22S05. Perkenalkan, nama saya Immanuel Christian Manalu. Perkenalkan, saya Sabrina Fadilah. Perkenalkan, nama saya Trianggi Firmansyah Purba. Perkenalkan, nama saya Yolanda Victoria Damanik, NIM saya 2202126. Saya akan menjelaskan mengenai form login dari proyek kami, yakni Heritage Motors. Di sini terdapat form login yang berisikan username dan password. Pengguna harus memasukkan username dan passwordnya terlebih dahulu sebelum bisa masuk ke aplikasi. Tujuannya sederhana, supaya data di dalam aplikasi tetap aman dan hanya bisa diakses oleh user yang memiliki akun. Kalau data loginnya sesuai dengan yang ada di database, maka pengguna akan langsung diarahkan ke halaman utama aplikasi. Pada tampilan form login ini tidak hanya berisikan username dan password untuk login, namun ada juga pilihan create your account dan forgot password, di mana keduanya memiliki fungsi yang berbeda. Nah, untuk create your account digunakan ketika kita belum memiliki akun baru dan akan menambahkan akun baru. Kita bisa klik pada bagian create your account dan kita akan diarahkan ke form baru yang berisikan untuk tambah akun baru. Kita bisa mengisi setiap langkah-langkah yang ada untuk menambahkan akun baru kita. Nah, setelah itu kita bisa klik register, maka akun yang kita buat akan tersimpan di database yang kita punya. Dan ketika kita akan melakukan login, seringkali kita juga suka lupa sama password yang kita punya. Pada form login ini, ada link label yang disediakan untuk forget password. Kita bisa klik forget password, lalu kita akan diarahkan ke form baru untuk mereset dan membuat password baru. Perubahan ini juga akan otomatis tersimpan ke database yang kita punya. Ketika kita memasukkan password baru dan mereset password kita, password lama kita akan terganti dengan password yang baru di database yang kita punya. Nah, ketika kita akan melakukan login kembali, kita akan menggunakan password yang baru saja kita ubah. Setelah berhasil login, pengguna akan diarahkan ke halaman dashboard. Dashboard ini berfungsi sebagai pusat informasi dan ringkasan utama dari seluruh aktivitas yang terjadi dalam aplikasi. Pada bagian atas dashboard ditampilkan informasi penting seperti total mobil yang terdaftar, jumlah mobil yang masih tersedia, serta total transaksi penjualan yang telah dilakukan. Informasi ini disajikan secara ringkas agar mudah dipahami oleh pengguna. Selain itu, dashboard juga dilengkapi dengan grafik penjualan yang menampilkan jumlah penjualan berdasarkan periode waktu tertentu, sehingga memudahkan pengguna dalam memantau perkembangan penjualan. Dengan adanya dashboard, pengguna dapat dengan cepat mengetahui kondisi dan performa bisnis secara keseluruhan tanpa perlu membuka setiap menu secara terpisah. Form data mobil digunakan sebagai pusat pengelolaan seluruh data kendaraan di Heritage Motors. Dari halaman ini, pengguna dapat menambahkan, mengedit, menghapus, serta mencari data mobil dengan mudah. Untuk menambahkan mobil baru, pengguna cukup mengisi informasi penting seperti nomor plat, merek, tipe, tahun, harga, dan status mobil. Kemudian menekan tombol simpan agar data tersimpan ke sistem. Jika terjadi perubahan data, pengguna dapat memilih mobil dari tabel lalu memperbaruinya menggunakan tombol edit. Sementara itu, tombol hapus digunakan untuk menghapus data mobil yang sudah tidak diperlukan agar data tetap rapi. Form ini juga dilengkapi dengan fitur pencarian yang memudahkan pengguna menemukan data mobil tertentu dengan cepat tanpa harus menggulir tabel satu persatu. Di bagian bawah terdapat tabel data mobil yang menampilkan seluruh informasi kendaraan secara lengkap dan terstruktur. Secara keseluruhan, form data mobil membantu pengguna mengelola data kendaraan dengan lebih efisien, cepat, dan terorganisir, sehingga mendukung kelancaran proses penjualan dan pendataan mobil. Berikutnya adalah form penjualan yang digunakan untuk mencatat transaksi penjualan mobil.
Pengguna mengisi data seperti ID mobil, nama pembeli, tanggal transaksi, dan harga jual. Setelah data disimpan, sistem akan otomatis mencatat transaksi ke dalam database serta memperbarui status mobil menjadi terjual. Dengan demikian, data mobil dan data penjualan saling terhubung dan selalu sinkron, sehingga meminimalkan kesalahan dan duplikasi data. Terakhir adalah form laporan yang berfungsi untuk menyajikan data penjualan dalam bentuk yang siap dianalisis dan didokumentasikan. Pada form ini, pengguna dapat melakukan filter berdasarkan rentang, tanggal, atau bulan tertentu untuk melihat data penjualan pada periode yang diinginkan. Hasil filter akan ditampilkan dalam data grid view, sehingga mudah dibaca dan diperiksa. Selain itu, form laporan juga menyediakan fitur ekspor ke Excel dan PDF. Fitur ini sangat berguna untuk keperluan pelaporan, arsip, maupun evaluasi kinerja penjualan, baik untuk kebutuhan internal maupun eksternal. Aplikasi penjualan mobil Heritage Motors dibangun dengan konsep berstruktur dan modular, di mana setiap form memiliki fungsi yang jelas, spesifik, serta saling terintegrasi melalui modul utama MDL Main VB sebagai pengendali alur sistem. Aplikasi ini mencakup seluruh proses bisnis showroom, mulai dari pendaftaran dan manajemen pengguna, proses login dengan validasi hak akses, pengelolaan data mobil secara terperinci, pencatatan transaksi penjualan, hingga pengelolaan data transaksi menjadi laporan yang informatif. Selain itu, sistem ini mendukung pembuatan laporan penjualan dengan format Excel dan PDF, sehingga memudahkan proses dokumentasi, analisis, dan pelaporan kepada pihak manajemen. Dengan perancangan yang sistematis dan alur kerja yang terintegrasi, aplikasi ini bertujuan untuk meningkatkan efisiensi operasional, akurasi data, serta profesionalisme dalam pengelolaan showroom mobil Heritage Motors. Thank you everyone! Thank you Elmar! Go!